Angin kencang akibatkan belasan pohon tumbang dan kanopi ambruk di Pulau Gadung. Fenomena alam angin kencang yang terjadi pada Jumat, tanggal 5 Maret tahun 2022, kemarin mengakibatkan sebuah kanopi berukuran besar dan belasan pohon di Kecamatan Pulau Gadung, Jakarta Timur tumbang. Camat Pulau Gadung Bambang Pangestu mengatakan kanopi yang terhempas hingga jatuh itu terjadi di Jalan Cipinang Baru Raya, Kelurahan Cipinang, Pulau Gadung, Jakarta Timur. Kanopi yang terhempas hingga jatuh itu adalah milik satu kantor perusahaan dengan berukuran besar, yakni memiliki panjang sekitar 10 meter dan lebar 5 meter. Tidak ada korban dan sudah langsung dilakukan evakuasi oleh jajaran lurah, Satpol PP, Dishub, dibantu warga, katanya, Minggu, tanggal 6 Maret tahun 2022. Meski demikian, lalu lintas di Jalan Cipinang Baru Raya sempat tersendat karena kanopi yang jatuh tersangkut pada median jalan. Sementara petugas butuh waktu untuk evakuasi kerangka kanopi. Sementara itu di beberapa lokasi di Kecamatan Pulau Gadung ada belasan pohon yang tumbang akibat terpaan angin kencang pada Sabtu, tanggal 5 Maret tahun 2022 pukul 13 waktu Indonesia Barat hingga pukul 15 waktu Indonesia Barat. Ada 4 pohon tercatat tumbang di Kelurahan Rawamangun, yakni di Jalan Rawamangun Muka Raya, Jalan Rawamangun Muka Selatan, Jalan Pemuda, dan Jalan Putaran. 3 lokasi lainnya pohon tumbang di Jalan Pulau Mas Timur Bawah, Jalan Perintis Kemerdekaan, dan Jalan Bangunan Barat di Kelurahan Kayu Putih, ungkap Bambang. Selain itu ada 8 lokasi pohon tumbang, yakni di dekat Kalisunter wilayah RW 03, Jalan Taman Pulau Asem, Jalan Perhubungan Raya, dan Jalan Alu-Alu di wilayah Kelurahan Jati. Kemudian di Jalan Tambra Raya. Untuk yang di RW 09 lokasi TBS Blok C1 menumpang mobil. Lalu di RW 11 Jalan Gurame pohon tumbang menimpa rumah warga, ucap Bambang.